khazani takhok tai bukhok song jotono no puila ani khani hamjak ma tai sibai ya farmani bisingti kisasa kobok mu saklainani musungo puila ang hambaidana musungo sini bubagra bini tidul mabai sing beskango 3rd October 2021 no New Delhi wo sing Youth Tibra Federation Delhi unit ni jaitok Mumbai kaisa sing meet and greet session khlainya ni thangai tongo a meet and greet session o sini chief guest nai bubagra Pradyut Kishore tai chief guest engai bobo singbai sajaknai singjaknai tai kabangma sini saiman thai aborok no sing share khai salainai so aboni bagai ang jotto Delhi o tongui tongnai eba Pune eba Hyderabad Bangalore eba khe Dehradun o tongui tongnai sini youths rok no tai sini guardians parents students job holders tai joto employee khlai tongnai rok pang tinini o message ni bisingti kobo khorna musungo a dinono rok joto no attend khlaimani bisingti faidi joto no thansa khai sing bubagra no extra mile himnani bagai the greater Tipraland ni chobawo sing step lainai puila aboni bisingti yang tebo kisa muitu khlai renan musungo tangi sing tini greater Tipraland eba bubagra no logi re thai kabangma borok sungo message khlaio tai aboni bisingbo Facebook hai jagawo YouTube hai jagarago sing kok kisil layo bubagra no khoroksu borok tajagya bongo khajani takuktai bukhuk song kitha tang norok nang history otlang thanani musungo Tripurani history agi bahai tongmani sing tiprasa bahai tongmani tini tangni sing greater Tipraland eba bubagra no logi de thai sing thaimano 1972 hai talo Dumbor hydro project ngmani bisingti sai borok sini tiprasa tongnani nok khuk joto subai sukrup jage kabangma borok ni langma chokha sing thaimano SDM thar Sukram Devorma hai borok sal kathang bini office thangi kogoi bethar jago sing thaimano SDM thar sosi mohon song hai sini borok no SDM office no bethari khasiwi rejakmani sing thaimano obo kolpona jomate khorokto sini buku CPM ni women leaders tongmani Visakhapatnam party meeting o tlangai bethar jakmani sing obo thaimano sini Ranabir Devorma sini MDC sar no bumang lasobo GB hospital klai thinani nangkha Sukumoy Sen Gupta ni sini government no 1974 sini 1760 square miles no je reserve khai klang thangmani sini Maharaja abono subai jakmani a kokno bo sing saimono Robiliton hai sini student pori tongnai no sal kathang botharei gujob thani kok sajakmani a kokno bo sing saimono Biswajit Devorma sini takuk no bo duty ni kifil haipuro sei tok wak haike botharei bono sini mokol buskango botharmani a video jogo sing tini nugo Montreal Kaipeng sini takuk bothar jakmani abo bo sing saimono kabang matai bo sajaknai ko tini o jagaw ang o video ni bisingti chana thangangkai hoito 1 hour 2 hour khona nangai manu astaka injustice sini bagi ungui tongo henba tabuk bo sing sungo sini last fight obo ungya khune let me remind you takuktai bukuk song 2026 o delimitation nani thangi tongo jefru delimitation ngai nini seat sharing komi thanai populations wise nini seat bagjaknai tibra thani afru seat ratio ote komi thanai afru nini borok state assembly o kok thanai tebo kisangi thangnai constitution readjustment ngai kabang ma sini taibo man thai shok tai rok tongmani a taimo sini sajaknani bagai tai sanani bagai phan tonglak takuk tai bukuk song tini bubagrani taitok Mumbai prai 24 years almost 24 years tini broriang rok borok kaisa detention kemo khajagi chobjagi tonmani bubagrani taitok Mumbai sing borono free khairi mangkha abo sini great achievement great success bubagrani नेतृत्व से जत्तो तिब्रसा थान्सा खाई पृथ्वीनि सबसे पावरफुल पार्टी बीजेपी हाय न जों सबाय सुक्रुबै सिनि तिब्रसा स्वयं गवर्नमेंट खलायका ताखुक्तै बुखुक सं मेसेज ब्लाइ क्लियर
bwskangni jorao judi sung tini thak-thakno ang sakir khainai ang student si ang employee si ang samung khai tongnai si ang khorsa family ni housewife si ni thak-thakno nori tongkhangkai khanani thinang ni bagai sung salsa sini bwsabutui next generation by question khlaijaknai afro sini thani khorok bomui tongna chara tei kuno option tongla abon bagai ang koijao faidi jotono thansa khai sung bwskang salo buba grabai meet and greet khlainai tai bobai sung joto question sini sungjaknai tongmani sunglainai joto borok kisel yawi joto borok taya thalayawi buba grano sung jora renani sini blai khe nangkukmani time phai sokpa ge takuk tai bukhuk song ani message ang tai omsuk sawoino joto takuk tai bukhuk song sini ma phani soman sini khajani choba o khlai tongnai warriors rokno salute khaimani bisingtei tinini chobani sibai norokno yafaro tai bubagra ayuglok thun tai sini greater Triplaland dakti no manthu nei norokno ang bwskangni 3rd November 2021 no Delhi ni Srimanto Shankardeva Bhavan no sung malainani bagai ang khawo chongu hamba